Nyan, nyoe na gunci boh musabah. Nyan kalon. Nyoe ureueng ka geujieb ie deungon HP nyoe. Ha, nyoe lalée ngon HP. Nyan padahai ka meulaén untuk peuleumah cin bak gob, na tineuk nyan cin baru. Nyoe adalah penyanyi Aceh yang terkenal selama nyoe, yaitu Nanan Yahya, baru mengeluarkan sebuah album baru, mudah-mudahan album nyan beudipajoh oleh masyarakat dan untuk kedua kalinya leubeh hayeue lom. Nyoe pencipta lagu dan juga penyanyi Aceh, Mukhtasar Masin. Nyang kalon si Nanan lalée di kamera nyoe ya lôn. Ya lôn pun lalée ngon HP, pakat jak meunoe jieb ie trok keunoe lalée keudroe. Ha. Nyoe lam warong Wali Kupi. Ya, M Noor.